Oc, za'gengh mienh muoz oc, longc hnyouv aengx duqv buangh doic zien-zien aqv. Sen duqv cing jangx ceix mbuo yiem naaiv nyei, yietv cuotv dienx taaih nor sen tiux ndortv haaix nor yiem baeqv. Mv baac longc hnyouv lorqc, se duqv buangh mienh muoz doic yiem naaiv mienh lunx mienh guanh oc. Zien-zien nor yie mv zeiz mienh lunx mienh, mv horpc zuqc benx mienh lunx mienh jiez gorn nyei, mv zeiz jiez gorn dauh mv baac se dorh dauh nor cing jangx hnangv daaih internet nangc henv benx cuotv mingh, se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor se ih muonz nor se buatc lengc jeiv nyei oc, bun mbuo douz fin-saeng tengx gorngv taux deix gaax haaix dauh daaih fai mbuo douz fin-saeng aac. A'hneiv zorqv yie, ziex bou Kei Fuqv Saeng caux ziex dauh doic, ziex dauh ziex bou juangc cuotv naaiv dienx taaih, caux ih hnoi ziouc maaih 35 laanh mangc yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv oc. Ih muonz se wuonh sen ninh dorh mv baac doix Kei Fuqv Saeng gorngv cuotv bieqc daaih mv baac ninh biaux cuotv mi'aqv, internet mv jauv henv. Ih muonz se gorngv mbuo daaih caux jienv yie mbuo nor, cuotv naaiv hnangv meih mbuo zungv hiuv duqv ih muonz maaih haaix dauh siang-mienh mi'aqv oc. Se maaih naaiv Ziex Wuonh Fin Fin-Saeng yiem Naac Gaa, Mbaux Lomh oc. Ih muonz ninh zipv jienv yie mbuo nyei waac yaac zorng-mbenc ninh nyei ziangh hoc liuz juangc jienv cuotv dienx taaih. A'hneiv tov zorqv yie taux Fin-Saeng oc. Liuz zorqv yie yietc zungv dangh mbuo cingx daaih jiu tong gauh camv deix liuz tov bun ziangh hoc ganh dauh oc. Bun ndongc wuov Guei Sen Fin-Saeng gorngv zorqv yie deix mienh muoz maah. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh wuov liouh hnyouv dienx taaih nyei mienh, lengc jeiv nyei zorqv yie mbuo yietc zungv wuov Kei Fuqv Fin-Saeng caux jienv Wuonh Fin gorx, laengz zingh haic, ih muonz aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv hnamv jienv lauh mbuo duqv hmien buangh hmien aqv. Ih muonz nor mbuo buangh wuov yiem naaiv dienx taaih ndaangc orqc. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Liuz ih muonz daaih hnamv daaih oix hiuv deix wuov fienx camv nyei yiem Wuonh Fin gorx mbuo naaic norm dorngx. Liuz aqv dangh mbuo maanc jiu tong wuov gorngv muonc deix fai gorngv ndo deix. Ih zanc nor mbuo zorqv yietv deix mienh muoz-doic ndaangc orqc. Se laengz zingh Ziouv nyei en. Tov bun ganh dauh orqc. Wuov dangh Wuonh Sen oix daaih nor mbuo bun mbuo dauh dauh gorngv deix waac ndaangc, dangh hnangv daaih ninh bieqc lorqc. Hnangv nor bun wuov kaeqv mienh mbuo liouh nqa'haav laai orqc. Bun wuov naaic gorngv waac zipv mienh wuov laai, liuz aqv, naaiv aqv. Za'yie oc, za'yie mienh muoz, aengx yietc norm leiz-baaix mbuo aengx buangh yiem naaiv dienx taaih oc. Longx hnyouv haic, yie aengx zorqv yie fin-saeng yietc zungv caux jienv Wuonh Fin ih muonz daaih caux mbuo yiem naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Longx hnyouv. Hnangv nor nqa'haav laai oc, mbuo buatc dauh siang fin-saeng bieqc taux naaiv daaih, liuz nor mbuo bun ninh jiu tong taux deix mienh mbuox, liuz nor gorngv mbuox deix gorngv yie mbuo, meih benx haaix dauh, zoux go yiem haaix norm dorngx nyei mienh oc, bun mienh hiuv duqv dangh meih ndaangc. Liuz nor dangh meih maanc gorngv taux wuov jiu-baang nyei jauv fai gorngv taux wuov dongh buangh norm wuov, gorngv mbuo domh nziaaux nyei, domh nziaaux daaih taux mbuo nyei laangz, daaih taux mbuo nyei nquenc oc. Nqa'haav meih maanc gorngv. Hnangv nor bun fin-saeng gorngv deix waac taux mienh muoz, fin-saeng aac. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo ziex dauh yiem naaiv, yaac laengz zingh taux mbuo ziex dauh dongh mangc dienx taaih nyei mienh oc. Yie mbuox heuc Ziex Wuonh Fin, yie yiem naaiv Bảo Lâm, Cao Bằng saengv, yiem naaiv Việt Nam deic oc. A'hneiv ih muonz duqv bieqc daaih caux jienv mbuo yiem naaiv dienx taaih dauh nzunc. Gengh ndau wuov a'hneiv haic duqv buangh mbuo yietc zungv yiem naaiv oc. Hnangv naaiv nor, ih muonz dangh sen mv gaengh daaih taux nor, daaih zuqc bun Wuonh Doz fin-saeng tengx dorh, Wuonh Doz fin-saeng aac, zuqc dorh mv zuqc bun mienh gox mienh dorh. O, Wuonh Doz fin-saeng aac, meih mv gaengh wuov koi mienh maai. O, tov zuiz oc. Za'yie yietc zungv yie zuov gau nyei internet ndutv daic liuz ndortv, mv hiuv duqv ndortv njiec taux ndau, mv baac ngam taux wuov norm wifi siang daaih se ga'lengc bieqc oc. Mv baac corc mangc mv nangc zien nyei. Yie nyei qiex, mbuo nyei guanh haiz nyei fai? Haiz nyei, haiz nyei. Gunv binc mingh aqv. Meih dorh fin-saeng aac, meih gunv zoux jienv gong mingh aqv oc. Meih gunv zoux jienv gong mingh aqv. Haiz, meih nyei internet mv henv fai nyungc fai? Hnamv daaih ninh internet mv nangc, mv nangc. O, hnangv naaic yietc dangh goiv siepv daaih hnangv naaic, mv haih hnangv naaic nor gorngv dangh, baac ndaangc jiex mbuo tov Tin-Hungh ziux goux yaac dorh jauv mbuo maah. Yietc tov zingh nyei bou, Guei Sen fin-saeng daux gaux bun mbuo jiez gorn orqc. Ok, naaic mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Ziouv, Ziouv, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih muonz laengz zingh Ziouv meih bun yie mbuo maaih qangx, longx haic nyei qangx. Yie mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih yietc norm leiz-baaix buangh yietc nzunc hnangv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv bun mbuo ih muonz yie mbuo oix gorngv deix taux dongh wuov yiem Naac Gaa jiu-baang Bảo Lâm wuov, yiem Cao Bằng saengv, yie mbuo buangh zuqc ndortv naanc nyei jauv lo haaix, liuz mbuo oix hiuv duqv muonc deix liuz mbuo juangc jienv, mv daan yie mbuo hnangv, mv baac lungh ndiev mienh, sienx Ziouv nyei mienh oix juangc jienv daux gaux weic norm dorngx. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo jiez gorn tov Ziouv ganh ziux goux yaac ziux goux jienv yie mbuo nyei gong fai aqv, yie mbuo nyei ziangh hoc yietc zungv tov Ziouv bun yie mbuo zoux mv deix se weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv, ih zanc mbuo jiez gorn yie mbuo oix tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo gorngv nyei waac fai yie mbuo zoux nyungc-nyungc haih bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv, ih zanc mbuo oix jiez gorn ninh mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh mbuo duqv jiez gorn daaih. Ih norm ziangh hoc mbuo zorqv yieqv deix taux ziex bung mienh muoz dongh mangc dienx taaih nyei mienh. Jiex ndaangc jiex, mbuo bun mengh gorngv mangc gaax mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih, Ziouv goux mbuo haaix, mbuo duqv baengh orn, mbuo duqv fuqv fai mbuo zoux nyungc jiex daaih, liuz mbuo bun mengh bun dien nzutv zunv daaih bun mienh muoz doic duqv hiuv oc. Ndaangc jiex tov Ziouv nyei bou Kaiv Fuqv Fin-Saeng ndaangc oc. Ok, laengz zingh fin-saeng, fin-saeng yie mbuo naaiv Taiv deic zaqc yie naaiv zingh maaiz nor mv douc nor juangv deix loh. Mv douc nor juangv deix, namx deix, laangh deix, kuh yiem deix. Mv hnangv dongh zinh ndaangc mbuo daaih wuov yuoqv korv mv hnangv naaic, mv hnangv naaic. Ih zanc naaiv gauh kuh yiem deix oc. Se mv zuqc koi nziaaux namx aqv, bueix njormh duqv, mv zuqc koi nziaaux namx. Laengz zingh Tin-Hungh. Ndau wuov yietc norm leiz-baaix jiex daaih naaiv nor, laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Ndau wuov yie maaih ndau wuov maaih biei fingx mienh, biei fingx Janx zeiz mienh, biei fingx Janx daaih taux naaiv yie mbuo dienx taaih, yie mbuo heuc deix mbuo daaih lorqc, biei fingx ndau wuov gong-mienh, biei fingx nyei gong-mienh daaih njaaux ndau wuov zoux taux hnangv mbuo zoux nor, hnangv ih zanc mbuo cuotv dienx taaih nor, dongh norm jaa-sic, dongh norm deix gong naaiv mbuo zoux jienv naaiv. Naaiv ndau wuov maaih biei fingx ndau wuov mv baac maaih hnyouv oix zoux hnangv mbuo nor, bun ndau mbuo nyei fingx mienh duqv muangx taux kuv fienx fai duqv muangx taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc, yaac njaaux taux ziex baamh mienh, mienh gox mienh lunx fai ndau wuov sieqv dorn jangc dorn nyei jauv haaix. Naaiv ndau wuov buatc longc norm qangx naaiv haih longc duqv ndau wuov fingx nyei mienh camv nor, ndau wuov naaiv zien-zien, zien-zien naaiv maaih camv fingx haic oc. Naaiv se gorngv camv fingx naaic mv duqv, zuqc daaih duqv biei fingx, naaiv yie ginv biei fingx. Mbuo nzaeng jaax lorqc, yie ganh zuqc ginv, dingc da'fatv deix deix daaih ndaangc, go deix deix daaih norm hlaax maanc daaih. Yie mbuo se hnangv gorngv nziex fungx gorngv yietc norm hlaax fai i hlaax maaih yietc nzunc nor, biei fingx biei fingx nor daaih, daaih taux gaux duqv 20 lengh fingx naaiv. Zien laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh jienv. Gorngv deix mbuo naaiv oc. Mbuo Sun aac, yie duqv meih nyei internet nor, yie mbuo camv bun meih gorngv ndaangc deix aqv. Dangh meih internet ndutv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh a'hneiv duqv buangh mienh muoz-doic mbuo aengx yietc nzunc yiem naaiv Facebook, YouTube. Ndau wuov yie ganh laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun yie, ndau wuov yiem naaiv maaih baengh orn bieqc cuotv doqc sou hnangv haaix nor, ndau wuov caux nyei biaa dauh mienh lunx yiem naaiv longx nyei oc. Yie mbuo longx nyei mingh doqc sou baengh orn. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix ndaangc nor yie mbuo maiv nyungc camv, se doqc sou faaux njiec hnangv. Se gorngv yie ganh nor maaih hnyangx-jueiv liuz, doqc sou mv nangc guai mi'aqv, mv nangc maaih cong-mengh doqc mv nangc hiuv. Jangx jienv daux gaux weic bun yie oc. Aengx da'nyeic hnyangx, da'nyeic hnyangx liuz da'nyeic nzangc aqv. Liuz mangc gaax, tov wuonh doqc fin-saeng lengc jeiv daux gaux mangc gaax hnangv haaix nor mbenc bun yie mingh doqc sou hnangv haaix nor. Mbuo yaac daux gaux weic yie oc. Laengz zingh oc. Yie nyei se mbuo naaiv hnangv. Laengz zingh oc. Liuz tov juix ziangh hoc bun Guei Sen fin-saeng oc. Cuotv yie yietc zungv oc, longc hnyouv haic. Yie nor, jiex daaih yietc norm leiz-baaix se wuov mbenc sou lo haaix liuz cuotv liuz naaic nor, nyei gong mv deix ziex hnoi wuov beiv deix nyei se zuqc mbenc deix lui-houx bun fu'jueiv caux domh mienh fai mbenc deix heh, aengx wuov mbenc deix ndaaih nor, yie mbuo nyei guanh oix juangc jienv mv lauh mbuo mingh mangc taux wuov ndortv naanc nyei mienh liuz yie zuqc mbenc mv deix. Liuz laengz zingh Ziouv nyei en aav lamh ziangx aqv. Nyei gong se mbuo laaic oc, mbuo mienh muoz daux gaux weic jienv yie mbuo nyei guanh, dongh yie mbuo oix zoux nyei gong nor, haih zoux duqv mingh nyungc-nyungc mbaangc nyei. Tov Ziouv dorh yie mbuo. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Haiz haaix dauh gorngv nyungc fai? Mv gorngv nor bun naaic oc, naaic ih muonz naaic meih ganh lengc yie mbuo hnangv. Yie yietc zungv yiem yie nyei gong nor, yiem njiec daaih wuov norm leiz-baaix nor, yie duqv mbenc deix nzung, liuz dorh nzung yiem yie mbuo ganh nyei leiz-baaix dorngh. Ih zanc aav lamh bieqc Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv aqv nor, ih zanc yie mbuo aengx hoqc jienv ninh mbuo heuc Christmas nyei nzung nor wuov. Laengz zingh Tin-Hungh, taux norm ziangh hoc nor, se longx haic. Ninh namx, ninh hnangv Kaeqv Fuqv Fin-Saeng gorngv nor, ninh maaih nziaaux namx bieqc daaih mv baac mbuo nyei hnyouv haiz jorm nyei bieqc taux Yesu nyei zipv nor, za'gengh longx haic. Liuz aengx cuotv liuz naaiv nor, yie zoux nyei gong yiem naaiv Saint Cloud se longx nyei. Liuz aengx jangx taux mbuo nyei li, ih muonz nor, ninh aengx gaengh duqv bieqc daaih nor, jangx taux ninh haic. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh bun mbuo duqv hiuv. Liuz aac, mbuo fin-saeng aac, mv dungx ndortv hnyouv oc. Yie mbuo caangv jienv gorngv ndaangc, baac nor yie mbuo oix doix mbuo caangv zingh nyeic oc, bun dongh, bun nyaanh nqaang wuov dauh Singx Jiem nor. Mbenc naaiv nor bun fin-saeng nqaang nor, fin-saeng se benx gauh longc jienv jiex yiem ih muonz naaiv. Nor ziouc tov fin-saeng gorngv jiex daaih yietc norm leiz-baaix fatv-fatv nyei bun yie mbuo duqv hiuv fin-saeng zoux haaix nyungc oc. Laengz zingh. Laengz zingh oc. Laengz zingh yie jiex daaih norm leiz-baaix nor, yiem wuov leiz-baaix luoqc daaih taux leiz-baaix cietv nor, yie ndau wuov yie nyei gong se yie zipv dauh wuov fin-saeng ziex yiem wuov ndiev wuov Sài Gòn wuov bung ninh mbuo daaih. Taux naaiv daaih yie zuqc dorh ninh mbuo mingh wuov jiex saeng-ux fin-saeng nyei jiu-baang, mingh mangc ninh mbuo jiu-baang ninh aengx daaux nzuonx daaih liuz leiz-baaix wuov hnoi nor, bieqc yie mbuo nyei jiu-baang. Jiex daaih nyei gong se hnangv naaic liuz yiem bieqc norm leiz-baaix yietv, leiz-baaix nyeic, leiz-baaix faam naaiv se yiem jienv hnangv gaengh zoux naaiv. Laengz zingh duqv gorngv bun yie mbuo duqv hiuv oc. Hnamv daaih maaih camv mienh, se gorngv mangc wuov dauh fin-saeng dorc yiem Bắc Sơn nyei Facebook nor, bun ninh bungx faaux nor hiuv duqv gorx nyei gong nyei lorqc, fai hiuv duqv fin-saeng nyei gong nyei lorqc. Yie ganh nor yaac hiuv nyei. Laengz zingh gorx, fin-saeng aengx gorngv, fin-saeng gorx aengx gorngv yietc nzunc bun duqv hiuv. Maaih yie ganh nor se yietc norm leiz-baaix jiex daaih, daaih mingh daaih fu-sux Ziouv nor hnangv, mingh i norm buo norm leiz-baaix, tov zuiz, mingh i buo norm jiu-baang hnangv naaic nzuonx daaih. Laengz zingh Ziouv goux jienv duqv baengh orn. Liuz ih muonz naaiv, liuz tov naaiv aac, naaiv bun yie mbuo duqv hiuv dongh ndaangc jiex daaih mbuo cuotv dienx taaih mangc gaax maaih ziex mienh mangc mbuo oc. Liuz yie zorqv ziux faaux naaiv, naaiv bun mengh bun lomh nzoih duqv hiuv oc. Yiem wuov norm leiz-baaix jiex daaih, mbuo maaih biaa dauh mienh yiem naaiv. Li yiem wuov jiex ninh nyei laangz oc, ninh duqv bieqc daaih caux mbuo. Liuz mienh mbuo nyei hoc dauh se dongh norm hoc dauh fai? Naaiv mbuo mv zeiz tiuv hoc dauh, ndaangc wuov se hoc dauh se nyie daaih lorz Ziouv, mv baac mbuo zaqc bangc ndaangc wuov norm bieqc, mbuo mv tiuv hoc dauh oc. Maaih mienh mangc mbuo se 19,000 dauh mienh. Liuz aengx maaih mienh mborqv buoz-ndoqv nyei bun hnamv nyei 354 dauh. Liuz aengx caux jienv comment lorz haaix nor, 271 dauh. Naaiv ninh mbuo norm fangx nor se gorngv ca'lengc nyei bun buoz-ndoqv nyei mbuo se 244 dauh, aengx bun hnamv nyei 105 dauh, aengx gauh hnamv nyei camv jienv hnyouv nor biei dauh, aengx kuh jatv nyei yietc dauh. Laengz zingh camv oc. Aengx naaiv mbuo nyei mienh dongh caux mbuo bieqc jaa mangc wuov, ninh mbuo bun deix comment daaih. Duqv nyei fai? Maiv haih doqc orqc. Ok, naaiv mbuo jiex, naaiv daaih mbuo jiex jienv mingh lorqc. Naaiv se ninh mbuo comment daaih ziex dauh naaiv yie zorqv bungx faaux. Maaih camv nyei lorqc, a'jang 270 lengh dauh ninh mbuo comment daaih. Baac ginv deix cuotv daaih naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo, meih mbuo caux hnyouv yie mbuo, yie mbuo yaac caux hnyouv meih mbuo nyei. Meih mbuo bungx daaih yie mbuo mv bungx ndortv, yie mbuo caux siou jienv nyei, hiuv duqv meih mbuo caux hnyouv yie mbuo, bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv. Laengz zingh yietc zungv oc. Naaiv maaih camv dauh, yiem Việt Nam Guoqv maaih, Nyieqc Guoqv maaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Norm ziangh hoc liuz, mbuo muangx yietc diuh nzung ndaangc orqc. Muangx yietc diuh nzung liuz, mbuo jiez gorn muangx dongh wuov Wuonh Fin Saeng ninh gorngv jiex daaih ziex nyungc, dongh ih muonz ninh qiemx zuqc gorngv nyei ninh mbenc ndaangc nyei. Ih hnoi ziouc mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ndaangc. Mv diuh nzung ninh hnoi ndaangc yaac duqv bungx cuotv daaih. Ninh hoc dauh gorngv, Yesu hnamv ndortv naanc mienh. Yesu hnamv ndortv naanc mienh. Naaiv se yietc dauh mienh lunx mienh yiem ndortv naaiv se jiu-baang fiev fai bun qiex yaac baaux nzung cuotv. Liuz nor ziouc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx oc. Iu-Mienh yiem yie mienh Bangc Deic-Bung, gorx-youz ndortv naanc maiv lamh kaux dorngx. Hnamv zuqc gengh nzauh gengh maiv lamh kaux. Lungh duih domh mbiungc ga'zorng mbaangc njiec, maaih deix gorx-youz nyei biauv mbaih nzengc. Wuom mueiz liouh jiex yiem hnyouv cuotv daaih. Maaih deix diex maa lorz maiv buatc ganh nyei dorn. Maaih deix hmuangv doic yaac zuqc ceix sanv bun nqoi. Lungh muonz nyie daaih maiv hiuv ninh mbuo yiem haaix. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux ninh mbuo. Naanc zingh jiex mingh dauh dauh baengh orn. Yesu hnamv meih ndortv naanc nyei mienh. Maaih deix diex maa lorz maiv buatc ganh nyei dorn. Maaih deix hmuangv doic yaac zuqc ceix sanv bun nqoi. Lungh muonz nyie daaih maiv hiuv ninh mbuo yiem haaix. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux ninh mbuo. Naanc zingh jiex mingh dauh dauh baengh orn. Yesu hnamv meih ndortv naanc nyei mienh. Laengz zingh mbuo duqv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih, Yesu hnamv ndortv naanc mienh. Nzung maaih joux ninh gorngv, maaih deix lorz mv buatc ganh nyei hmuangv doic, lungh muonz jiex daaih, jiez sin daaih maiv hiuv leih doic nyungc. Mbuo sienx nyei mienh, maiv gunv mbuo ndongc haaix baac, ih jaax hnoi mbuo leih doic nyei, mv baac mbuo haih lorz duqv buatc mbuo nyei doic yiem wuov tin-dorngh orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc maaih lamh hnamv. Yaac laengz zingh dauh youh faan nzung fai baaux cuotv daaih tengx duqv mbuo fai tengx duqv dongh ndortv naanc nyei mienh yiem norm ziangh hoc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh orqc. Ninh mbuo heuc Yunh Biauv oc. Ih norm ziangh hoc mbuo taux mbuo nyei ziangh hoc liuz, mbuo oix caux bun Ziouv nyei bou, Ziouv Wuonh Fin fin-saeng gorngv dongh wuov yiem jiu-baang nyei fai zoux zingh ginx fai, liuz tov juix ziangh hoc bun fin-saeng oc. Laengz zingh oc. Zorqv yie mbuo yietc zungv dauh dauh mangc nyei mienh caux jienv fin-saeng mbuo ziex dauh yiem naaiv dienx taaih. Ndau wuov yie oix gorngv deix taux yie mbuo nyei jiu-baang oc. Mbuo jiu-baang naaiv yietc zungv ndau wuov maaih buo laangc nyei mienh. Jiex daaih norm domh nziaaux naaiv, domh nziaaux domh mbiungc daaih nor, jiex liuz mi'aqv. Liuz yiem naaiv Naaiv-Daeh naaiv laangc nyei mienh muoz-doic, jiu-baang mienh naaic yietc zungv ninh mbuo maaih 14 huox mienh. 14 huox mienh yiem jienv dongh norm laangz naaic, dongh norm dorngx nyei mienh. Ninh wuov ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei dorngx naaic mv jienv fai oix mbaang lo haaix yaac mv hiuv, ninh mbuo yaac mv mingh zaah mangc. Ninh wuov buatc wuov maaih dauh youz nyei biauv-deic nor ninh ngam zoux jienv liuz aqv, ninh gorngv buatc duih mbiungc hlo liuz ninh buatc biauv-deic nzaeqv. Ninh zoux jienv biauv nor buatc biauv-deic nzaeqv liuz aqv, heuc hungh jaa faaux mingh mangc. Liuz hungh jaa zaah mangc nor buatc za'gengh dangx aqv, nzunc hnoi zuqc suiv ninh nyei biauv. Ninh wuov jiex daaih liuz aqv, aengx mingh zaah mangc jiex maengx mbong, faaux jiex maengx biauv-nqaang mbong gauh jangv nor, buatc dangx jauv camv gauh aqv. Dangx jauv liuz aqv, yie mbuo naaiv laangh ziouv caux jienv yie ganh nor, la'nzoih mingh mangc, mingh mangc liuz aqv, buatc gengh se haiz gamh nziex haic nyei nyungc. Buatc ninh gengh siem haic nyei nyungc liuz aqv, daaih mingh mbuox wuov hungh jaa faaux borng zaah mangc. Liuz hungh jaa faaux mingh mangc, ninh mbuo mingh mangc wuov jiex mbong, ninh daaux njiec daaih mangc tov wuov dauh youz nyei biauv naaic mbaang, dauh youz naaic yiem jienv gu'nguaaic mbong nor aqv. Se gorngv mbaang nor, ndui nie naaic yietc zungv daaih oix zuqc njiec mingh opv ga'ndiev wuov deix 14 huox mienh naaiv nyungc. Liuz aqv, hnangv naaic jiex daaih liuz aqv, hungh jaa mingh mangc zaah mangc liuz ninh mbuo buatc gengh jienv liuz ninh mbuo daaih liemh zeih, liemh zeih heuc deix ndau wuov 17 huox mienh nor, daaih maaih huox nor ninh yiem go deix mv baac ninh yiem jienv jauv-minc yaac mv nangc wuonv naaiv nyungc. Hungh jaa zungv mbuox ninh oix zuqc suiv aqv. Ninh gapv jienv naaic daaih benx 17 huox, yietc zungv naaic oix zuqc suiv cuotv ga'nyiec haaix norm dorngx wuonv wuov, mingh wuov mingh yiem jienv ndaangc. Liuz aqv, zuov caeqv biauv liuz manc-manc caeqv biauv. Hnangv naaic nor, ih zanc norm dorngx naaic gengh se gorngv wuonv nor, mbuo buatc nor, ih zanc nor ninh zungv gengh mbaang, mv baac ninh haaix norm ziangh hoc njiec mbuo yaac mv hiuv nyei. Ninh gengh se mv wuonv nyei. Liuz aqv, maaih ih zanc nor yie mbuo deix mienh naaic maaih buo fingx mienh. Liuz aqv, maaih 14 huox nor se ndau wuov, 13 huox nor se mbuo mienh. Liuz maaih i huox Janx-Miuh caux jienv i huox Janx. Ninh mbuo Janx-Miuh yaac benx sienx Yesu nyei mienh, i huox naaic yaac benx sienx Yesu nyei mienh. Liuz aqv, maaih i huox Janx nor mv baac ninh mbuo daaih kungx gorngv mienh waac camv hnangv. Ninh mbuo daaih benx, ninh mbuo nyei maa daaih benx mbuo mienh, ninh mbuo die benx Janx. Ninh ih zanc nor ninh mbuo yaac daaih gorngv mienh waac gauh camv, mv baac ninh mbuo benx Janx nyei fingx, ninh mbuo yaac mv gaengh sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo daaih caux juangc jienv yietc laangz mienh, ninh mbuo ziouc haiz kuv fienx nyei, mv baac ninh mbuo mv gaengh sienx. Liuz aqv, ih zanc mv deix mienh nor, suiv cuotv mingh yiem jienv wuov ga'nyiec lingh mbong daaih oix zuqc corng ndau wuov ndie-mbaatc yiem jienv. Corng ndie-mbaatc yiem jienv naaic liuz aqv, ih zanc nor maaih biei huox mienh, ninh mbuo maaih biauv-deic, wiev duqv biauv-deic mi'aqv, maaih buo huox. Buo huox se maaih huox mbuo Iu-Mienh, maaih i huox Janx-Miuh. Ninh mbuo lorz duqv ndau, ninh mbuo ganh zoux ninh mbuo nyei ndau mi'aqv. Ih zanc nor wiev ziangx biauv-deic liuz aqv, maaih deix maaih huox nor zoux biauv faaux aqv. Liuz mv baac maaih wuov deix 14 huox nor ninh mbuo ganh nor mv maaih ndau wuonv, lorz mv duqv ndau jienv daaih zoux. Liuz aqv, ih zanc oix zuqc zuoqv jienv hungh jaa zorqv ndau bun. Hnangv naaic, hungh jaa nor ninh mbuo faaux yie mbuo mingh mangc camv norm dorngx nyei liuz, ih zanc ninh daaih mangc jienv yie nyei ndau nor, Se gorngv ninh mbuo zoux nor, zoux gaux bun 14 huov mienh yiem. Ninh mbuo faaux daaih mangc camv nzunc aqv. Ninh mbuo gorngv oix zuqc nzuonx mingh mbuox ninh mbuo saengv, mbuox oix zuqc mbuox hungh jaa njiec saengv wuov bung liuz mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor dau waac. Se gorngv saengv wuov bung dau waac duqv leiz nor, ninh mbuo daaih zoux aqv. Ih zanc nor zuoqv jienv nyei, ninh mbuo gengh deix 14 huov naaic ninh mbuo yiem kouv nyei oc, yiem kouv nyei, yiem jienv liuh laaix, dongh ndaangc wuov gengh yuoqv yiem nyei kouv nyei, duih mbiungc daaih nzaqc hanc ninh nyei ndau wuov ndie-mbatc naaic daaih ndiepv wuom njiec coux naaic yiem kouv nyei. Ninh daaih laengz zingh Tin-Hungh nor, ndau wuov ih zanc nor maaih deix ninh mbuo, maaih deix ndau wuov ninh mbuo tengx nyei mienh nor yaac maaih zoqc nyei. Ninh wuov maaih yietc zungv nor daaih maaih i biei guanh mienh ninh mbuo duqv daaih tengx hnangv. Daaih tengx deix ndau wuov nyanc hopv nyei jauv, mbuonv nyei jauv fai ndau wuov youh nyei jauv hnangv. Ninh wuov maaih zinh nyaanh tengx zoux biauv lo haaix nor, ih zanc nor corc heuc jienv, tov ninh mbuo tengx jienv mv baac corc zuoqv jienv. Se gorngv ih zanc hungh jaa ninh mbuo zorqv nyei ndau nor, ninh mbuo dengx, ninh mbuo funx daaih liuz nor, mv baac deix 14 huov mienh naaic yaac oix zuqc ganh cuotv deix zinh daaih gapv jienv cingx daaih gaux maaiz ndau zoux biauv naaic. Liuz aqv, ih zanc tengx nyei mienh nor, yie yiem yie ganh nyei nza'hmien buonc nor, yie duqv ndau wuov heuc yie ganh, yie maaih dauh janx fin-saeng yiem wuov Sài Gòn wuov bung. Dauh fin-saeng ziex naaic ninh yaac maaih hnyouv hnamv taux naaiv mbuo mbong zaangc nyei mienh zuqc ndau wuov ndau mbaang. Ninh dauh janx fin-saeng nor ninh caux yie jiu tong liuz, ninh nyei hnoi mv norm leiz-baaix naaiv, dongh ndaangc mv norm leiz-baaix, leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv naaic, ninh faaux naaiv daaih liuz, ninh mingh tengx deix 17 huov mienh, yietc huov duqv 20 ziux mbuo naaiv jiex zei nyaanh. Cuotv liuz nor, cuotv liuz deix 20 ziux nor liuz aqv, aengx maaih dauh wuov fin-saeng nziou. Fin-saeng nziou ninh yaac aengx heuc duqv dauh wuov tengx nyei mienh yiem wuov Hà Nội wuov bung, se dongh ndau zinh ndaangc Sen njiec yiem ninh nyei biauv wuov dauh fin-saeng Zung wuov, heuc mục sư Zung naaic. Dauh fin-saeng yaac aengx tengx ninh mbuo maaiz duqv yietc huov tengx 10 huov mienh maaiz duqv yietc huov nor duqv 200 kuaaiv ndau wuov nguaaz daaih gomv biauv naaic. Cuotv liuz naaiv ba'laic hnangv liuz, mv gaengh maaih haaix deix tengx dongh ndaangc wuov Sen mbuo, laengz zingh taux Sen mbuo dorh jienv maaih guanh yaac yiem Hà Nội nor faaux daaih yaac tengx duqv deix ndau wuov mbuo nyei dang ziux njang wuov caux jienv caeng lo haaix. Liuz aqv, ih zanc nor corc heuc jienv ndaangc nor ninh mbuo hungh jaa nor dorh deix wuov, ninh mbuo benx ndau Phật giáo bung nqorngv-njang nyei buonc wuov, ninh mbuo faaux daaih, ninh mbuo yaac maaih buonc tengx, yietc huov duqv yietc ziux 500 cin, yietc huov duqv yietc ziux 500 cin hnangv naaic nor. Liuz mbuo maaih dauh naaic nyungc mbuo naaic, naaic deix wuov fin-saeng, fin-saeng ganh nyei biauv ni, fin-saeng ganh biauv maaih deix yiem deix ndau wuov ndau nzaeqv, hnangv mbuo gorngv ndau dangx nor orqc, ndau dangx orqc, jiex mbong dangx. Naaic meih nyei biauv yiem deix dorngx fai? Laengz zingh fin-saeng naaic nor, yie nyei biauv nor yiem ganh norm dorngx daaih. Yie yiem nyei dorngx se dongh fin-saeng daaih taux yie nyei biauv wuov. Liuz aqv, ndau mbaang nyei dorngx nor aengx leih yie laaic yietc diuh ndau wuov la'bieiv dongc lo haaix. Yiem faaux taux wuov jiex mbong wuov fai, faaux taux wuov jiex fai mingh taux bung? Mbaang nor yiem wuov jiex mbong, mbaang ninh dangx jauv yaac dangx jiex mbong, mv baac m'deix mienh naaic ninh daaih yiem nitv jienv wuov naaiv domh cie jauv nyei nyungc, domh jauv naaic ninh yiem jienv mbu'ndongx naaic. Liuz nor ninh mbuo heuc hungh jaa daaih zaah mangc ndau dongh samx ndau-touv wuov deix daaih zaah mangc nor, ninh mbuo buatc gorngv, liuz ninh mbuo njiec daaih liuz ninh mbuo mbuox mbuo gorngv naaic, ninh funx daaih gorngv naaic za'gengh zien mv jienv, ninh benx yiem siqv nyei dorngx maiv nyungc. Benx gorngv mbuo jiex-zei waac gorngv laaix oix zuqc di dời khẩn cấp naaic. Ninh ndau wuov benx an piux siqv maiv nyungc. Benx gamh nziex dorngx. Liuz nor ndau wuov dongh deix ndau dangx wuov jiex zorng naaic, Ninh aengx jangv jienv mingh, jangv jienv mingh fai ninh fai? Fin-saeng aac, ih zanc nor ninh ndau wuov mbaang dongh ndaangc wuov buatc nor zoqc nyei liuz, nqa'haav jiex liuz duih domh mbiungc liuz aqv, daaih buatc camv jienv mingh. Liuz aqv, dongh wuov dauh youz nyei biauv laaic, dongh ninh mv gaengh caengv nyei ziangh hoc nor, ninh mbaang aengx gauh faix deix. Liuz aqv, dongh ninh duih liuz mbiungc liuz nqa'haav daaih buatc nor, ninh mbaang gunv zoux gunv hlo aqv. Ih zanc naaic ninh gengh se hlo lomh mbuo nyei buoz-sei jaang lo haaix. Hnangv naaic hlo nyei. Se gorngv nyei hnoi naaiv ninh mbuo caeqv liuz biauv nor, liuz aqv wuov deix ga'naaiv-forqv naaic daaih buangv nzengc deix biauv-qangx liuz aqv, aengx duih diqv dien mbiungc liuz daaih aengx buatc deix ndau ndau-forqv nyei ga'naaiv nie-forqv laaic daaih ndortv nzengc mi'aqv, daaih aengx guangv mi'aqv. Maiv gorngv deix domh mbiungc naaic, mv zeiz gorngv dongh wuov deix domh nziaaux-jieqv fai mbuo heuc naaiv ngiqv nyei, mv zeiz dongh deix fai nqa'haav fai? Mbaang naaic se dongh naaic aqv, dongh naaic norm qangx wuov saeng-juov naaic hnoi naaic jiex daaih liuz aqv, daaih buatc gunv zoux gunv jangv naaic. Yie corc mv nangc mengh baeqc dongh fin-saeng gorngv naaic, dongh nor domh nziaaux bieqc dieh norm saengv, dieh norm dorngx, mv zeiz dieh norm saengv, dieh norm nqenc, dongh ninh mbuo ndau mbaang wuov, ndau mbaang nzengc wuov, mienh ndortv camv wuov. Nqa'haav cingx daaih buatc fai nqa'haav ninh cingx daaih mbuo maanc mbaang jienv njiec fai haaix norm deix ndau mbuo maanc nzaeqv jienv daaih fai? Dongh norm ziangh hoc naaic aqv, fin-saeng aac, wuov zanc nor buatc nor ninh zungv maaih nyei, mv baac faix hnangv ninh mbaang deix diqv dien nyei, mbuo daaih buatc mv gamh nziex nyungc. Nqa'haav daaih jiex la'gorngv domh nziaaux jieqv naaic aqv, daaih jiex liuz mbuo buatc daaih ninh gauh dangx hlo, gauh dangx jangv naaic. Ih zanc zungv daaih buatc haaix jangx gorngv ninh daaih manc-manc manc-manc dangx jangv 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 jienv mingh orqc. Zeiz nyei fin-saeng. Ok, mangc gaax haaix dauh maaih waac naaic fai maah, buatc gamh nziex nyei, tengx jienv daux gaux weic. Hnangv naaic tov naaic fin-saeng se dongh yiem ndau dangx naaic taux ih zanc naaiv, dongh ih norm ziouc naaiv lauh deix fai? Yiem wuov daaih taux ih zanc norm wuov zanc nor hnangv daaih 9 hlaax 10, ih zanc nor daaih duqv 2 hlaax lengh aqv. Ninh mbuo daaih yietc zungv daaih yiem jienv naaic liuh duqv 2 hlaax lengh nyei aqv. Hnangv naaic, yiem ndopv-liuh naaic duqv 2 hlaax nyieqc nyei haac. Zeiz nyei fin-saeng, yiem jienv ndopv-liuh naaic duqv 2 hlaax lengh aqv, 2 hlaax lengh nyieqc. Hnangv naaic ninh mbuo yiem jienv naaic ninh mbuo corc aengx mingh zoux ninh mbuo nyei liangx-ndeic nyei orqc, mingh daaih nyei orqc. Ninh mbuo nor ih zanc ninh mbuo nyei dauh saeng nor corc yiem jienv m'bung nor, weic zuqc ninh mbuo yiem ndopv-liuh naaic maiv maaih dorngx wuonx ninh mbuo dauh saeng. Liuz aqv, ninh mbuo lungh hnoi zanc ninh mbuo daaih oix zuqc nzuonx mingh goux dauh saeng, mv baac ninh mbuo faaux njiec hnangv, ninh mbuo mv gaamv yiem biauv nyei, ninh mbuo daaih cuotv ndopv-liuh bueix hnangv. Maaih deix yiem cuotv pien pien gauh go deix wuov deix nor, ninh mbuo yaac bungx jienv daamv yiem, se gorngv duih mbiungc nor ninh mbuo yaac mv gaamv yiem. Fin-saeng aac, yie naaic deix, wuov fim gorx deix wuov, haiz gorngv wetv biauv-deic wuov, mv baac hungh jaa mv gaengh bun leiz, ih zanc corc mv gaengh wetv haac? Zeiz nyei, ih zanc corc mv gaengh wetv. Ndaangc nor ninh mbuo daaih yiem huetc nyei buonc nor, yiem mbuo naaiv huetc Mbauh Lomh nyei buonc nor, ninh mbuo daaih gorngv sung mi'aqv. Liuz aqv, ninh mbuo daaih faaux daaih zoux sou aqv, mv baac janx nor ninh mbuo wetv nyei mienh ninh mbuo yaac faaux daaih caux jienv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix koi ninh mbuo nyei leiz wetv wuov nyungc wuov, ninh mbuo koi mbaaix wetv fai dongc toc wuov. Liuz aqv, doix jienv norm hnoi nor wuov ndiev wuov saengv nyei bieiv faaux daaih liuz ninh mbuo daaih mangc, ninh mbuo daaih zaah mangc liuz ninh mbuo buatc mbuo yiem naaiv huetc nyei buonc gorngv ndau wuov tov zinh hlang haic nyungc. Liuz aqv, ih zanc nor ninh mbuo gorngv tov hlang hnangv naaic nor, ninh mbuo nzauh nziex, ninh mbuo yiem saengv nyei buonc nzauh nziex mv maaih nyaanh daaih bun duqv hnangv naaic nyungc. Liuz aqv, ih zanc ninh mbuo dingh jienv liuz, nyei norm leiz-baaix hmz hnoi naaic, leiz-baaix luoqc hnoi, ninh mbuo aengx faaux daaih caux yie gorngv sung gorngv horpc mi'aqv. Ninh gorngv hnangv naaic nor ninh mbuo nzuonx liuz ninh mbuo wuov fungx fienx njiec wuov ndiev saengv nyei bieiv liuz aqv, zuoqv jienv saengv nyei bieiv bun leiz ninh mbuo liuz aqv, ninh mbuo faaux daaih ndau wuov witv aqv hnangv naaic. Ih zanc nor duqv 4 hnoi aqv, corc zuov jienv mv gaengh buatc ninh mbuo dau waac. Naaic gengh yiem kouv nyei, weic zuqc mv hiuv duqv haaix zanc cingx witv duqv biauv deic, liuz haaix zanc cingx zoux duqv biauv. Liuz yiem naaiv zeiz nyei yiem mbuo baqv bung nor, jiez gorn juangv jienv mingh aqv. Se gorngv yiem naaic nor za'gengh juangv gau, yiem ndie-mbatc za'gengh kouv nyei. Zeiz nyei, mv deix ih hnoi naaiv lungh ndorm, lungh muonz nor juangv deix nyei. Lungh ndorm nziouv naaic yaac aengx gauh juangv deix, taux 10 norm ziangh hoc naaic daaih jorm jienv mingh hnangv. Lungh ndorm nziouv yaac juangv deix nyei. Tov naaic deix fin-saeng oc. Fin-saeng gorngv maaih 14 hmuangv doic yiem wuov ziex orqc. Maaih deix fu'jueiv camv deix nyei fai? Maaih nyei, fu'jueiv nor, ih zanc deix yietc hmuangv doic nor, ninh mbuo maaih zoqc jiex nor i dauh fu'jueiv. Maaih deix nor maaih buo dauh, maaih deix maaih i buo huox mienh nor, yietc huox maaih buo dauh faaux meix, buo dauh taux biei dauh nyei, maaih wuov deix zoqc jiex nor nzengc i dauh. 14 huov mienh naaic funx benx mienh laanh nor maaih mbu'ziex laanh mienh? O, ih zanc 14 huov nor, yie daaih mv gaengh funx ziangh mbu'ziex mienh laanh nor, ninh mbuo ndau wuov yietc huov naaic zoqc jiex nor biei laanh. Zoqc jiex biei laanh liuz maaih deix nor juqv laanh, maaih deix siec laanh hnangv naaic. Ninh mbuo daaih yiem ndiev ndopv-liu nzengc, juangc jienv yiem ndopv-liu nzengc, zeiz nyei, yiem ndopv-liu nzengc. Se tov mienh muoz za'gengh daux gaux weic oc, deix mbuo mienh, mbuo mienh muoz za'gengh buatc ninh mbuo kouv nyei, ninh mbuo ndortv naaic ziangh hoc ninh mbuo maaih ndau maaih dorngx biauv hnangv yiem mi'aqv, gamh nziex haic. Haaix zanc ndau maaih ninh mbuo daaih yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh liuz oc. Zeiz nyei oc, ninh mbuo maaih 15 huox nor, 15 buonc nor, ninh mbuo daaih benx mbuo sienx Yesu Giduc mienh. Liuz maaih i buonc nor, ninh mbuo mv gaengh sienx hnangv, dorh jiex gorngv Janx wuov. Ninh mbuo yiem jiu-baang ni? Ninh mbuo naaiv haaix nor, fin-saeng gorngv naaic? O, gorngv ninh mbuo yiem norm jiu-baang nyei mbuox heuc haaix naaic? O, jiu-baang naaiv, daaih caux yie mbuo naaiv daaih juangc jiu-baang aqv, benx Naga jiu-baang. Benx Naga jiu-baang. Ninh mbuo yiem nyei dorngx naaic, yie mbuo bun nqoi daaih heuc zoux buo laangz mienh norm dorngx naaic, yie mbuo heuc ndau wuov Naa Daeh nyei laangz hnangv naaic. Naa Daeh laangz naaiv benx juangc naaiv Naga jiu-baang. Hnangv naaic liuz, dongh yiem jienv, mingh yiem jienv jiex ndopv-liuh naaiv yaac i hlaax lengh nyieqc liuz, dongh mbuo buoqc zaangc nyei jauv ni, hnangv haaix nor mbuo corc gapv zunv fai mbuo dingh njiec? Laengz zingh nor, ih zanc buoqc zaangc nyei jauv dongh ndaangc wuov yiem, mbuo dingc yiem wuov norm biauv nor, ih zanc yaac dongh ih zanc oix zuqc suiv naaic aqv. Liuz ih zanc nor, yie mbuo suiv daaih mv maengx yie mbuo fin-saeng nyei biauv, yie mbuo zoux duqv norm buoqc zaangc biauv daaih. Liuz ih zanc fin-saeng, yie mbuo fin-saeng ninh div jienv mbuox naaic, ih zanc mbuo suiv daaih naaic buoqc zaangc Ziouv. Liuz leiz-baaix feix mbuo maaih gapv zunv buoqc zaangc nyei, liuz ninh mbuo daaih yiem ndau wuov ninh mbuo nyei jiex daaih ndau ndaangc naaic maaih yietc norm biauv, ih zanc ninh zoux duqv norm wuov biauv daaih liuz aqv, ninh mbuo yie laaic buoqc zaangc leiz-baaix feix liuz leiz-baaix cietv daaih mingh buoqc zaangc biauv, buoqc zaangc yie mbuo gapv zunv nyei oc. Mbuo fingx gorx, yie oix naaic gaax dongh wuov se gorngv yietc huov mienh fai yietc buonc mienh naaic, se gorngv ninh mbuo zoux biauv nor, caeqv daaih liuz zoux faaux nor, funx nor, bieqc mbu'ziex nyaanh? O, yie mbuo funx nor, ih zanc nor, ninh mbuo nyei biauv nor, se gorngv caeqv njiec nor, daaih ndiangx nor maaih buonc nor hnamv daaih nziex mv fungx longc, caux jienv nguaaz nor daaih oix zuqc tiuv nzengc wuov nyungc. Ninh mbuo nyei nguaaz laaic ding liuz aqv, maaih kotv liuz aqv, ih zanc mbuo zorqv daaih aengx faan longc nor, ninh daaih mv jienv mbiungc daaih oix zuqc tiuv nzengc deix nguaaz. Se gorngv tiuv m'deix nguaaz nor, yie mbuo funx nor, ninh yietc norm biauv oix zuqc maaih 250 kuaix nguaaz. 250 kuaix nguaaz nor, 100 nor, ih zanc nor ninh bieqc ndau wuov siec ziux. 200 nor ninh maaih 14 ziux, aengx wuov deix buo ziux lengh. Kuaix gapv zunv nor daaih nziex ninh maaih wuov 15 mingh taux 16 ziux nyaanh deix kung deix nguaaz. Liuz aqv, aengx maaih se gorngv mbuo suiv yiem norm dorngx mingh mbuo daaih cingx cie tor nor, yietc norm biauv oix zuqc maaih ndau wuov zoux i nzunc tor taux buo nzunc. Se gorngv hnangv naaic yietc nzunc nor ninh maaih 1 ziux naaic ninh gapv jienv ninh bieqc nzengc maaih 30 ziux, 30 ziux liuz aeqv, mbuo se gorngv mbuo oix zuqc cingx ninh mbuo tengx mbuo zoux faaux nyungc, aengx zoux biauv faaux nor, ih hnamv daaih kungx zoux nor mbuo mv zoux siang yietc nyungc aqv, daaih bangc wuov zoux nor ih hnamv daaih 25 ziux taux 30 ziux nor duqv liuz aqv. Se gorngv ih zanc nor mbuo zoux ziangx yietc norm biauv nor ih hnamv daaih nziex leih mv go 50 ziux taux 60 ziux yietc buonc mienh. Camv nyei. Camv nyei. Camv nyei oc. Hiuv duqv haaix zanc hungh jaa cingx zoux ziangx wuov sou liuz cingx aengx wetv daaih, wetv daaih aengx zoux hnamv daaih. Naaiv maaih mv lauh daaih taux hnyangx aqv, taux hnyangx za'gengh juangv gau. Se gorngv mv maaih biauv yiem nor za'gengh aqc haic. Lengc jeiv se bun fu'jueiv faix wuov deix nor ninh mbuo daaih diev duqv lorqc. Liuz ih zanc nor daaih zuov jienv ninh mbuo yaac nzauh nyei, ninh mbuo daaih hnoi-hnoi heuc dienx daaih bun yie naaic gaax hungh jaa hnangv haaix nor mi'aqv. Liuz ninh mbuo haiz nzauh haic, nzauh haic ninh mbuo mv maaih biauv guix hnyangx. Ih zanc yie, se gorngv ih zanc hungh jaa jiez gorn zoux nor, ih hnoi mbuo caux hungh jaa gorngv, se gorngv ninh mbuo zoux duqv sou siepv nor, ninh mbuo daaih cingv cie camv nyei daaih zoux yietc norm hlaax daaih ninh mbuo zoux duqv ndau mbuo biauv-deic ndau liuz aqv, ninh mbuo oix zuqc ndau wuov ceix biauv-deic, ndau wuov biauv-gorqv caux jienv biauv-deic kamx naaic, ninh mbuo oix zuqc ceix deix nor ninh mbuo zoux da'nqaang liuz ninh mbuo bun ndau ndaangc liuz bun mbuo zoux jienv biauv ndaangc liuz ninh mbuo daaih zoux wuov deix hnangv naaic haiz gorngv hnangv naaic. Se gorngv hungh jaa zoux duqv hingh nor ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo nyei gong nor ninh mbuo zoux duqv naaiv ndaangc hnyangx, mv baac za'maaih mbuo zoux biauv nyei buonc nor hiuv duqv hingh nyei fai mv hingh. Liuz ih zanc ninh mbuo yiem jienv liuz ninh mbuo nzauh nyei. Weic zuqc mv deix qangx nor liemh zeih buangh naanc daaih nor mbuo mv mbenc duqv zinh nyaanh. Liuz zoux yaac haiz aqc nyei. Zuov mbuo hungh jaa bun ndau daaih liuz mbuo mv maaih nyaanh mbuo yaac mv haih zoux. Korv-lienh haic nyei. Zeiz nyei, ih zanc nor ninh mbuo deix ziepc lengh huox mienh naaic, ninh mbuo maaih 14 huox mienh naaic, deix naaic ninh mbuo zungv nzengc ngamv zoux ninh mbuo nyei biauv, cingv jang ngamv zoux daaih sitv siang nyei liuz aqv, zoux bieqc nyaanh camv nyei. Liuz ih zanc nor maaih deix nor duqv yiem yietc hnyangx, maaih deix duqv yiem i hnyangx, maaih deix ngamv zoux daaih duqv yietc hnyangx naaiv. Liuz ih zanc oix zuqc caeqv nor gengh se haiz ninh mbuo ndortv zinh camv haic nyei. Liuz maaih deix ninh mbuo zungv maaih nyaanh, maaih deix ninh mbuo maaih nyei norqc, ninh mbuo zoux norm biauv naaic ninh mbuo ganh maaih nor ninh mbuo mv qiemx. Mv baac dongh wuov ninh mbuo gaav jienv ndau wuov nyaanh poux nyei nyaanh nor daaih qiemx camv nyei. Maaih deix ih zanc nor qiemx cietv betv ziepc ziux nyaanh, maaih deix qiemx 100 ziux nyei. Liuz ih zanc aengx zuqc suiv hnangv naaic, ninh mbuo liemh zeih naaic mv mbenc duqv maaih nyaanh nor. Yie mangc naaiv nor, wuov hnangv gorngv jaa fin-saeng gorngv naaic, yietc norm biauv zoux duqv nor se benx zuqc maiv gueiv nyaanh nor se 2500 ndorn nyei dorh nor zoux duqv yietc norm biauv. Hnangv nor zoux duqv yietc norm biauv 2500 mbaatv, 2500 ndorn zoux duqv yietc norm biauv naaic se funx gorngv hungh jaa bun ndau, nduov mbuo wetv ndau ziangx zoux biauv faaux hnangv orqc. Nduov maaih ndiangx, maaih deix ndiangx liuz maaih deix ga'naaiv nyei se caa mbuo naaiv. Fin-saeng, ih zanc nor hungh jaa zorqv ndau nor, yie nyei ndau nor, ninh mbuo funx daaih yietc norm biauv-deic nor, ei naaiv ndaangc wuov nor ninh mbuo zorqv 370, mbuo heuc 370 doix-gorqv nor zeiz nyei. 370 vuong wuov nyungc. Liuz aqv, ih zanc nor ninh mbuo funx daaih 370 nor yietc norm biauv-deic naaic maaih 80 ziux. Liuz aqv, ih zanc nor ninh mbuo hungh jaa funx gau, ninh mbuo haiz gorngv mv maaih nyaanh camv ndongc naaic liuz aqv, ninh mbuo aengx daaih caux yie gorngv liuz ninh mbuo ndau wuov aengx tuix ndau daaih gauh hepc. Ninh mbuo bun 220 taux 250 hnangv. Liuz aqv, ninh mbuo nyei nyaanh nor daaih zuqc 60, 1 ziux, 61 ziux liuz aqv, hungh jaa ninh mbuo zorqv ndau ninh mbuo daaih ei ciqv ndorqc ninh mbuo dengx ei hungh jaa nyei leiz bun nor, ninh daaih ngam duqv 20 lengh ziux hnangv. 20 lengh ziux hnangv. Hnangv naaic nor wuov deix mienh nor ninh mbuo oix zuqc ganh cuotv 30 lengh ziux wuov nyungc. Cuotv 20 lengh 30 ziux. Hnangv naaic cingx daaih gaux m'deix 61 ziux. Hnangv naaic nor, ih zanc hungh jaa nor ninh mbuo laengz jienv tengx wuov deix 60 ziux. Hnangv naaic m'deix 60 ziux nor ninh mbuo daaih oix zuqc zorqv daaih, zorqv buonc camv daaih caux jienv maaiz deix ndau daaih sic daaih duqv ndau nor. Liuz aqv, hungh jaa ninh mbuo ganh tengx wetv, se gorngv ninh mbuo zorqv duqv liuz ninh mbuo zoux sou, ninh mbuo zoux sung liuz aqv, ninh mbuo ganh wetv bun, ninh mbuo ganh ceix bun liuz mbuo kungx hiuv duqv gorngv dorh biauv mingh zoux hnangv. Gorngv naaic se ndau, ndau caux wetv biauv-deic naaic se hungh jaa tengx, hungh jaa tengx. Ninh mbuo ganh nyei, zuqc lorz se zuqc lorz zuqc ndau wuov deix 50 fai 60 ziux nyei dorngx zoux biauv. Zingh Jaang haiz fin-saeng gorngv maaih dauh fin-saeng daaih taux aengx bun yietc buonc 20 ziux mi'aqv nor fai? Zeiz nyei, dauh fin-saeng nor yie daaih guenx ninh duqv 10 lengh aav lamh 20 hnyangx aqv. Liuz ninh guenx ninh haic nyei liuz aqv, yie daaih bungx fienx bun ninh mangc liuz aqv, ninh yaac a'hneiv nyei tengx jienv heuc mienh tengx. Ih zanc ninh daaih nor ninh tengx duqv yietc buonc mienh 20 ziux aqv. Se gorngv mbuo funx ninh mbuo nyei biauv nyuoz qiemx 60 ziux nor, qiemx 60 ziux nor, ih zanc nor maaih 20 ziux mi'aqv. 20 ziux liuz aqv, nguaaz nyei jauv nor ninh mbuo daaih a'jang gorngv maaih 16 ziux nor, ih zanc ninh mbuo maaih 100 kuaaiv mi'aqv. Liuz ninh mbuo aengx maaih qiemx 100 kuaaiv nor, aengx qiemx taux 7 ziux nyei dorngx hnangv naaic. 7 ziux, 7 ziux nyei dorngx mingh longc nguaaz lo haaix. Mbuo mbuox cuotv naaiv dienx taaih mangc gaax haaix dauh maaih hnyouv tengx jienv daux gaux weic fai mbuo mienh muoz, se mbuo mv hiuv lorqc, Tin-Hungh ganh zoux gong haic, se laengz zingh fin-saeng duqv daaih taux porv mengh deix bun mbuo hiuv duqv taux deix 14 huov mienh, ninh mbuo ndortv nyanc, ninh mbuo nyei ndortv naanc nyei jauv, ninh mbuo yaac buatc kouv oc, ninh mbuo biauv maaih biauv kouv zoux ziangx mv duqv yiem, zuqc yiem ndiev ndopv liuz. Lamh aengx taux juangv nyei ziangh hoc, lamh aengx taux aengx zoux nduov ndiangx-ndeic ziangh hoc mv maaih qangx mingh zoux, yaac daaih huaang taux, guaax taux deix biauv nyei dorngx yiem oc, bun ninh hnamv doic yiem. Naaiv hnamv daaih ninh mbuo hnyouv naaiv daux gaux nyei oc, daux gaux weic ninh mbuo camv jienv faaux. Zeiz nyei fin-saeng aac, laengz zingh fin-saeng mbuo ih zanc norm deix ziepc lengh huov mienh naaic ninh mbuo daaih mv jaaix zoux biauv, ninh mbuo daaih oix mingh beu gong yaac mingh mv duqv, oix mingh muotv zinh yaac mv haih mingh nyungc. Weic zuqc yiem zuoqv jienv hungh jaa lorz ndau bun ninh mbuo, se gorngv mingh go yaac dangh hungh jaa heuc nor, daaih zuqc nzuonx nzunc daaih. Ih zanc nor maaih camv ninh mbuo daaih yiem jienv biauv nor zuoqv jienv hnangv, mv haih mingh zoux haaix naaiv gong. Laengz zingh, laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng yaac laaic yaac liuc leiz ziex nyungc, liuz tengx borqv jienv gong ziex nyungc, borqv fienx ziex nyungc, dorh jienv Ziouv nyei bou daaih yaac tengx jienv duqv jiu-baang doic camv nyei ei fin-saeng gorngv daaih. Naaiv se yietc nyungc gong Ziouv longc fin-saeng yiem naaic, yietc tov Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun fin-saeng. Laengz zingh ih muonz fin-saeng dorh nyei fienx daaih bun yie mbuo duqv hiuv, liuz bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Liuz tov mbuo ih norm ziangh hoc maaih 336 dauh mienh coqv mangc jienv yie mbuo. Liuz tov mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz, liuz mbuo yaac juangc jienv daux gaux weic Naagaa jiu-baang oc. Naagaa jiu-baang nyei baqv bun maengx yiem naaiv mbuonx fin-saeng mbuo nyei buonv-deic dorngx, zuqc suiv biauv qiemx nyaanh camv nyei mbuo daux gaux. Se gorngv mbuo maaih hnyouv guaax hnyouv taux nor, se gorngv mbuo oix maaih tengx nor, yaac zanc-zanc nqoi jienv hnyouv koi gaengh bun mbuo tengx nyei oc. Liuz ih norm ziangh hoc tov Ziouv nyei bou, Kaeqv Fuqv fin-saeng orqc, daux gaux weic dongh mv deix yietc zungv qiemx zuqc nyei jauv. Liuz yaac daux gaux bun Ziouv nyei bou yiem naaiv mbuonx fin-saeng caux jienv ninh nyei buonv-deic fin-saeng lomh nzoih juangc jienv kaux Ziouv nyei qaqv haih jiex duqv dongh naaiv kang kouv aqc nyei dorngx orqc, bun yietc zungv jiu-baang 10 lengh huov, mv baac mv maaih ndeic-huov maaih biauv yiem. Naaiv mbuo aav lamh taux Ziouv Yesu Giduc cuotv seix nyei zipv aqv, mv baac mv maaih biauv yiem. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh mangc gaax haaix nor haih mbenc duqv bun yietc zungv duqv baengh orn nyei njien-youh nyei jiex Ziouv Yesu cuotv seix zipv hnangv ganh norm dorngx nyei mienh oc. Liuz tov Ziouv bun jienv bou daux gaux oc. Yie mbuo nyei Dongh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorh ziex meih Ziouv, ih muonz duqv haiz buonv fin-saeng nyei waac gorngv taux yiem naaiv duqv borqv mengh, bun mengh bun yie mbuo duqv hiuv gorngv za'gengh maaih 10 lengh buonc, 40, 50, 17 buonc mienh, ninh mbuo nyei biauv za'gengh mv haih yiem, ninh mbuo nyei dorngx za'gengh gamh nziex nyei dorngx. Ziouv Tin-Hungh aac, haiz korv-lienh ninh mbuo haic. Ziouv Tin-Hungh, ih zanc se buatc hungh jaa yaac guaax hnyouv taux ninh mbuo. Hungh jaa yaac buatc ninh mbuo nyei dorngx za'gengh gamh nziex haic nyei dorngx, hnangv gorngv mv haih yiem nyei dorngx. Ziouv aac, yie mbuo tov daux gaux weic ninh mbuo yaac tov meih Ziouv korv-lienh ninh mbuo. Ziouv aac, se gorngv maaih haaix nyungc dongh yie mbuo haih tengx duqv, tov yaac Ziouv yaac orn hnyouv yie mbuo haaix dauh mienh muoz haih tengx duqv yaac orn hnyouv dauh dauh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, bun deix mienh muoz, deix 10 lengh hmuangv doic naaiv ninh mbuo haih lamz duqv jiex taux deix nyei qangx yaac duqv buatc Ziouv nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei biauv zong nyuoz naaic se buatc Ziouv Tin-Hungh yaac caux ninh mbuo yiem yaac hnamv ninh mbuo camv yaac dorh jienv ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziex meih yaac tov daux gaux weic hungh jaa wuov bung, buatc hungh jaa hnyouv longx guaax taux baeqc fingx, yaac yie mbuo haih longc hnyouv haic duqv meih Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun hungh jaa yaac bun ninh mbuo za'gengh maaih nzieqc nzingx, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv za'gengh haih tengx duqv baeqc fingx camv jienv faaux. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziex meih yaac aengx tov daux gaux weic Naagaa jiu-baang mienh muoz camv laanh nyei, hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv baac za'gengh tengx jienv daux gaux weic ninh mbuo jiu-baang mienh muoz camv nyei. Ih hnamv daaih ninh mbuo mv daan daux gaux hnangv, ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv guaax taux ninh mbuo mienh muoz yiem ninh mbuo jiu-baang yaac camv nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv jangx taux norm jiu-baang, tov meih Ziouv yaac ceix en ceix fuqv bun norm jiu-baang haih hlo haih henv yiem sienx fim, yaac haih hlo haih henv yiem ninh mbuo nyei buoqc zaangc fai ninh mbuo nyei biauv nyuoz nyei yietc zungv. Tov meih Ziouv tengx jienv yaac dorh jienv ninh mbuo, dorh ziex meih. Yaac tov daux gaux weic wuov wuonh fin, fin-saeng caux ninh mbuo nyei jiu-baang fin-saeng. Ziouv Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv ninh mbuo za'gengh guaax hnyouv haic ninh mbuo nyei jiu-baang mienh muoz, yaac tov meih Ziouv orn hnyouv ninh mbuo, bun qaqv ninh mbuo, dongh ninh mbuo jiex mingh jiex daaih, jiu tong ziex bung ziex louc nyei jauv, lorz qaqv haih mienh muoz fai lorz qaqv lorz mienh muoz haih daaih tengx ninh mbuo jiu-baang mienh muoz. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac tov meih Ziouv tipv qaqv ninh mbuo oc, bun cong-mengh ninh mbuo mv daan gorngv taux tengx deix hnangv, yaac buatc taux wuov lingh wuonh wuov bung, sienx fim wuov bung, yaac bun ninh mbuo nyei sienx fim mv haih ndortv njiec taux mv buangh deix orqv nyei qangx, bun ninh mbuo jaa henv jaa bangc Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux, yaac buatc meih Ziouv Tin-Hungh za'gengh dorh yaac tengx ninh mbuo nyungc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziex ih muonz yie mbuo tov daux gaux weic ninh mbuo, gapv hnyouv daux gaux weic yie mbuo dorh ziex daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. O, mbuo laengz zingh orqc, laengz zingh mbuo maaih ziangh hoc duqv buangh doic yiem naaiv. Ih norm ziangh hoc mbuo mangc deix dongh ninh mbuo fiev fienx daaih bun mbuo orqc. Fin-saeng aac, a'jang yie buatc maaih dauh fiev fienx daaih, ninh mbuo nyei biauv nyuoz buangh lingc hnyouv nyei wuov zong cie jaax ndortv maengc nyei mingh nyei, ninh gorngv heuc mbuo daux gaux weic. Ok, deix yie mangc gaax yie naaiv nor yie haih bungx duqv ninh faaux duqv naaiv liuz oc. Naaiv nor, mbuo an naaiv ninh se faaux duqv liuz. Nor orqc, naaiv nor liuz mbuo bungx ninh se cuotv duqv liuz orqc. Naaiv da'yietv dauh se Danc Sen, Sen fin-saeng yiem jiex laengz zingh a'hneiv duqv buangh mbuo muangx Ziouv nyei waac yiem ziex dauh fin-saeng oc. Tov Ziouv ceix fuqv. Naaiv maaih zorqv yietc zungv fin-saeng mbuo, liuz taux maaih naaiv dauh ninh fiev camv nyei orqc. Laengz zingh aengx duqv buangh ziex dauh fin-saeng mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Yie tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei jiu-baang yaac lengc jeiv daux gaux weic naaiv dauh dorc nyei hmuangv doic. Ninh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, seix haic ninh nyei dorn buangh zuqc zong cie ndortv maengc mi'aqv. Ninh nyei m'jangc dorn nzauh jiex jaax, aengx zuqc dorh mingh bueix ndie-sai biauv. Ninh maiv hiuv mienh. Tov fin-saeng juangc jienv daux gaux weic ninh mbuo heuc Wungx Ziangh Ziou oc, Wungx Ziangh Ziou oc. Zeiz nyei fai? Yie norm dorngx mv haih doqc. Se heuc Ziangh Ziou nor oc. Ziangh Ziou, Ziangh Ziou mbuo qiemx zuqc daux gaux weic ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo cuotv buangh zuqc seix hnyouv. Ninh nyei dorn buangh zuqc zong cie ndortv maengc mingh oc. Mbuo buatc ga'ndiev naaiv ninh aengx maaih ga'ndiev ninh aengx fiev naaiv hiuv duqv fiev haaix nor. Laengz zingh aengx duqv buangh saeng mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Orqc, naaiv ga'dongh wuov oc. Bungx, Bungx Ziangh Ziou. Bungx Ziangh Ziou orqc. Liuz dangh mbuo doqc liuz fienx liuz dangh mbuo zorqv norm ziangh hoc mbuo daux gaux weic ninh. Bun ziex norm mba'nziu, buonv fin youh diex. Laengz zingh gau duqv buangh saeng mbuo oc. Naaiv dauh yiem Canada Guoqv orqc. Tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv yietc daaih tengx jienv muoz-doic yietc zungv. Maaih naaiv, duqv haiz fin-saeng mbuo duqv hiuv oc, yiem America oc, ninh yiem Meiv Guoqv. Laengz zingh yaac fuqv fin-saeng die, tov Ziouv tengx zorng-mbenc Ziouv nyei naamh nyouz qiemx zuqc nyei. Naaiv se mbuo zorqv deix daaih mbuo hnangv naaic nor. Ih nor ziouc mbuo tov wuonh fim fin-saeng aac, ih muonz bienx naaiv daaih liuz naaiv dorh jienv ih muonz naaiv, naaiv dauh Bungx Ziangh Ziou ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei dorn ndortv naanc mv yiem mingh nor ziouc tov fin-saeng daux gaux weic dauh Bungx Ziangh Ziou oc. Daux gaux weic ninh liuz mbuo yaac daux gaux dingh aqv. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv meih nyei en oc. Ih zanc meih bun yie caux jienv naaiv ziex dauh fin-saeng yie mbuo duqv yiem naaiv dienx taaih, duqv juangc jienv gorngv taux ziex nyungc buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv yiem naaiv baamh gen. Laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv meih yaac bun yie mbuo dauh dauh duqv baengh orn. Ih zanc naaiv yie caux jienv ziex dauh fin-saeng mbuo daux gaux jangx taux naaiv dauh youz, ninh heuc, ninh nyei mbuox heuc Bungx Zanc Ziou nor. Ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh nyei fu'jueiv buangh zuqc cie zong jaax ndortv maengc lo haaix. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh meih ganh caux ninh mbuo hmuangv doic dongh yiem. Tov Ziouv Tin-Hungh meih ganh tengx ninh mbuo hingh jiex yietc zungv dongh ninh mbuo hnyouv mun nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, ziex nyungc zoux bun ninh mbuo nzauh, zoux bun ninh mbuo yiem kouv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov meih yiem ninh mbuo sin hlen dongh ninh mbuo nzauh nyei ziangh hoc, ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc, tov Tin-Hungh orn ninh mbuo nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo hingh jiex norm ndau wuov buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh bun ninh mbuo haih hingh jiex liuz bun ninh mbuo nyei hnyouv yaac yiem sorng-leic nyei. Tov Tin-Hungh tengx, tov Ziouv meih yaac huin hmien mangc ninh mbuo, yaac mv dungx bun ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc nzauh liuz bun ninh mbuo ndortv hnyouv. Zaangc Diex, mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc yie mbuo bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv meih haih tipv qaqv bun yie mbuo dauh dauh, dongh yie mbuo mau nyei ziangh hoc, yie mbuo kouv nyei ziangh hoc, yie mbuo jouh taux Zaangc Diex. Ziouv Tin-Hungh meih yaac tengx yie mbuo. Zaangc Diex, tov meih tengx naaiv Bungx Ziangh Ziou mbuo hmuangv doic. Tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo haih hingh jiex norm ndau wuov seix hnyouv nyei jauv benx hlo haic nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh bun ninh mbuo haih zaangv wuonv ninh mbuo sienx fim, zaangv wuonv ninh mbuo nyei sienx nyei jauv yiem Tin-Hungh, bun ninh mbuo bungx dingc ninh mbuo nyei hnyouv yiem Ziouv. Mv gunv buangh haaix nyungc sic, ninh mbuo yaac sienx wuonv gorngv maaih Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem oc. Yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo tov fungx naaiv dongh ninh buangh nyei sic yiem Ziouv meih nza'hmien. Tov meih tengx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc. Laengz zingh ih muonz mbuo duqv buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh Ziouv nyei bou, Wuonh Fin fin-saeng oc, siev jienv ziangh hoc bieqc daaih caux yie mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih, liuz taan taux naaiv gaax jiu-baang buangh zuqc nyei, liuz bun mienh camv mienh duqv hiuv, liuz oix maaih hnyouv daux gaux weic nyei. Liuz ih muonz mbuo nyei ziangh hoc nzengc yiem mbuo naaiv oc. Liuz mbuo maaih haaix dauh tipv deix nyungc nyei fai? Kei Fuqv fin-saeng aac, meih gengh koi maaih. Dieh nor leiz-baaix nyeic mbuo duqv daaih nyei fai 19? Hnamv daaih. 19 fin-saeng mbuo nzuonx taux mi'aqv orqc. 19 yie mbuo yiem biauv nyei oc, 19 yie mbuo yiem daaih yiem biauv nyei, mv baac fin-saeng youz jiex nor zanc mv haih deix. Yie bieqc, yie longc phone yaac bieqc duqv nyei lorqc. Nzehc internet nyei jauv mv mbienc nor hnangv, yiem jiex. Hnangv naaiv oc, hnangv naaiv mbuo bye bye mienh muoz oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh yie mbuo ziex dauh.